Böyle içerisinde yüzmek isteyeceğiniz bir sehpa yapmak ne kadar kolay. Gelin birlikte. Böyle bir strafor plaka kullanacağım. Önce plakamdan böyle büyüklü küçüklü yuvarlaklar kesiyorum. En üstteki parçamın içerisine havuz gibi oyduktan sonra silikon ve çubuklarla birbirlerine sabitliyorum. Zımpara ile biraz etrafını düzelttikten sonra saten alçı ile üzerini kaplıyorum. Her yerini güzelce kapladıktan sonra böyle bir alet ile üzerine doku vermeye başlıyorum. Üst tarafındaki havuzumun içerisini de güzelce kaplayıp dokusunu verdikten sonra deniz kenarından topladığım kumları içerisine yerleştiriyorum. Ve deniz kabuklarımı da yerleştirip istediğim atmosferi oluşturduktan sonra epoksimi üzerine döküyorum. Epoksim kuruduktan sonra poliüretan köpüğüm ile üzerine şeritler yapıyorum. Ve bu şeritleri de tekrar saten alçı ile kaplıyorum. Ve son olarak da zeminimi gül ağacı renginde boyadıktan sonra üzerine de süngerle toprak sarısı doku verdikten sonra sehpam hazır. Siz de bu yöntemle harika sehpalar yaratabilirsiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.